Pa molinava e Devle, Ilahi, ja Rab, ko dive sarine keda ka irana amen ki tute, te irana amen čisto, bizo gunahi. Te irana amen čisto, sar mu'minja thaj vernikja. Salavati hem selami te bičhala amare mangle pejgambereske, Hazreti Muhammed sallallahu alejhi ve sellemeske. Kova i tano pečati sa e pejgamberengoro, rahmeti sa e alemengoro. Molindor e Devle, Ilahi, ja Rab, amare mangle pejgambereskoro šefaati premal amende ma ulav, ja Rabbi, ki dunjaja thaj ko ahireti. Te molina e Devle, ja Rabbi Devla, avdisutno posti so ikergjem ko tiro baro anav, kabuli ker amendar. Amaro bokhalipe, amaro trušalipe, amaro sabri ko vakti akale posteskoro, te ovel otplata amare grevongeri, ja Rabbi.